Anois, fáilte gach duine, Dé bhur mbeatha-sa, fáilte go dtí ár léacht inniu. Is mise Dónall Ó Dúill, Taoiseach Ghaeltacht an Oileáin Úir, agus inniu beidh mé ag labhairt ar stair ceantar na Gaeltachta agus ar ár dtionscadal. So, a big welcome to everyone coming today to hear our lecture about the history of Tamworth Erinsville and our Gaeltacht project here in Canada to see just what it is that we're doing up here. Beidh an léacht so trí mheán na Gaeilge agus beidh gach blúire eolais i Sacs-Bhéarla ar son na ndaoine gan Ghaeilge acu. So I've arranged the lecture that, as you'll see, the lecture itself will be in the Irish language. This is part of our immersion week course that we're doing online this year. But to make sure that not everyone speaks the Irish language, to make sure that people aren't left out from understanding, all the slides will be in English. So I will bring to English speakers' attentions that any of the words that are bolded in black, those words will be with the next picture that you're going to see are. And I'll try my best not to go off on tangents, but I do like my tangents. So leis sin agus beidh taifead le déanamh againn, ní bheidh éinne in ann bhur n-aghaidheanna a fheiceáil, so gan fadhb ar bith leis sin. Ach beidh clipeanna le taispeáint ag deireadh an léachta agus ní oiread liomsa, mar gheall ar sin críochnód an taifead roimhe a 'speáinim iad. Agus mile buíochas, caithfidh mé a rá, mile buíochas go Paul Burns, stairí áitiúil agus cara m'athar críonna, a bhfuair an mhórchuid den taighde agus a bhfuair na cá bhfuil m'intinn, a bhfuair na grianghrafanna. So a big thanks to the local historian Paul Burns, who did a lot of the heavy lifting with the research back in the 80s and early 90s. Agus arís, fáilte an domhain oraibh uile go léir agus tosnóimid le léarscáil an cheantair. So cá bhfuilimid? Cá háit ina bhfuilid? Tamworth agus Baile na hÉireann. Now, i gCúigiú Ontario atháid suite, i gContae Lennox agus Addington, i gceantar Sheffield. Is comhartha na rud go bhfuil bailte chomh congarach le chéile ná so i gCeanada. Mar is féidir leat a fheiceáil anois, níl ach 3 mhíle nó 5 ciliméadar, nó mar a deirtear i gCeanada, 5 nóimeant eadarthu. Ar bhruach Loch an Bhéabhair atá Baile na hÉireann suite, is féidir leat Erinsville a fheiceáil ar láimh chlé den loch sin, agus ar Abhainn na mBradán atá Tamworth, so you can see Tamworth there on the river. Scéal an-shuimiúil fé sin agus neosad duit é i gceann cúpla nóimeant. As an gceantar so a rugadh mo mháthair chríonna fhéin, Súilleabhánach ab ea sí. So do tháinig an chéad lonnaitheoir go suíomh ina mbeidh Tamworth in 1826. Saor muilinn darbh ainm Calvin Wheeler ó Vermont ab ea é, agus do shocraigh sé síos lena theaghlach ar bhruach na habhna, agus seo grianghraf na habhna. So this is ó suíomh na Gaeltachta atá gur thóg mise an grianghraf so. Agus thógadar bothán, muileann adhmaid agus baoirleach nó damba. Ag baint feidhme as an muileann sin, dhein seisean tigh galánta dhá urlár agus, rud suimiúil é sin, go bhfuil an tigh sin fós ann agus i bhfeidhm. Mar mar thigh príobháideach atá sé. Rinneadh go talamh go látaí agus tháinig lonnaitheoirí eile agus gnó, mar Drioglann Mhic Shearcais, the Jackson Distillery. Díoladh fuisce ann, 2 scilling an ghalún, ana-shaor ar fad. Agus d'ainmnigh Calvin an baile air fhéin, Muilte Wheeler, so Wheeler's Mills. Seo léarscáil Tamworth ó 1860. So is féidir leat a fheiceáil na látaí a bhí ann, na titheanna a bhí ann, scoil agus ar lámha dheis ag barr an leathanaigh athá. Drioglann Mhic Shearcais. So that's the Jackson Distillery up there. An mhalairt den scéal athá i bPailí na hÉirinn, do tháinig Tomás Ó Murchú, file chailiúil ó Chill Mhantáin, agus a mhac Seán Squire Ó Murchú, is áil liom an leasainm sin, Squire, go suíomh Bhaile na hÉirinn in 1836 ar bhruach Loch an Bhéabhair. So agus seo grianghraf do thóg mise ar Loch an Bhéabhair. Do chuir Tomás a ainm Cnoc Teamhrach ar an áit, ag lua na sean-Ard-Ríthe in Éirinn, áit sean-Ard-Ríthe. Agus mar a dúrt, file fé chliú ab ea Tomás, agus lean seisean ar aghaidh lena chuid filíochta ina thír nua. So, seo píosa filíochta do chum Tomás Ó Murchú anso i gCeanada in Erinsville. Duine den lucht leanúna Robbie Burns ab ea Tomás Ó Murchú agus mar gheall air sin an port atá ar an t-amhrán so ná The Parting Glass. So bainfidh mise triail as gan práisc a dhéanamh de. Farewell, dear Isle of Early Sport, the parting hour is fast at hand, When I must leave where friends resort, And seek a home in foreign lands. To you I'm bound by friendship's tie, a social bond that won't decay, But will recall our last goodbye when I'm in lands that are far away. O Erin dear, sweet lonely isle, thou ancient parent of the brave, Thy martial sons are doomed to toil but for the tyrant and the knave. Give me one glimpse of freedom's shore where I might live and there be free. Oh, I'll seek a grave and ask no more, but Erin's sons to bury me. Sin cúpla véarsa don amhrán sin. Ní hé sin an t-amhrán in iomlán. Ar an ndrochuair agus níl mórán blúire don bhfilíocht Tomás Ó Murchú fágtha againn, níl ach b'fhéidir 3 phíosa fágtha againn i má bhfuilim i gceart agus do fuair mise na cúpla cinn atá ann san léacht so as cartlann i Napanee, b'fhéidir. go bhfuilid, agus arís faoi réir níl puinn don nGaeilge ann dos na hamhráin atá fágtha againn. N'fheadar liomsa má raibh an Ghaelainn ag Tomás Ó Murchú, is dócha ná raibh gur as Cill Mhantáin do bhí seisean. Leis sin, an Gorta Mór, le linn an Ghorta Mhóir agus do dhealaigh a lán go Ceanada ag breith a dteanga leothu. Do shroicheadar Baile an Rí, nó Kingston mar a deirtear i mBéarla, an caladh sin agus gach áit sa cheantar éalaithe rompu. Is amhlaidh sin ó thuaidh leo go dtí an dtalamh fós saor mar go raibh an talamh i gceantar Sheffield. Agus i ndeireadh na dála, b'as Éirinn a dtáinig 90% den ndaonra in aghaidh 1865. Do shocraigh na Caitlicigh don gcuid ní ba mhó i mBaile na hÉireann, a tógáil a gcéad sáipéal ansin ann i 1849, mo leithscéal, agus don mhórmhór shocraigh na Protastúntaigh síos i dTamworth agus tógadh teampall Meitidisteach, Methodist, ann. In 1855. Seo an píosa filíocht eile do chum an Tomás Ó Murchú ar son an Ghorta. Ní raibh seisean i gCeanna ach ar feadh b'fhéidir leathscór, b'fhéidir 10 mbliana caite aige i gCeanna agus is cinnte gur géar an chúis ar intinn Ó Murchú a bhí an Gorta. How sad must the fields look though spangled with flowers, when eyes dimmed with famine behold you with pain, whilst hunger increases and pestilence lowers, and death mowing down where there's naught to sustain. To beg is in vain, for all tell the same story, the infant expiring, the youthful and hoary, prostrated in prayer, in prayer to the God of all glory, they call out despairing, yet call out in vain. The dim sunken eyes of the pale grieving mother are wasted with tears o'er her long stinted brood. In vain is the soothing, no language can smother, they cry out like spectres still asking for food. Alas, they complain, she has naught left to give them, nor no distant prospect of hope to relieve them. They cry till they sleep, but the morning deceives them. The evening's complaints are still feebly renewed. Though far from the land of my youth and ambition, my spirit steals back to your home with a sigh that melts through the heart at your awful condition and forces those tears that fall hot from the eye. Of solace bereaved, we can only condole you. Our might we have gained with the hope to console you. And wish you were here with our friends to enroll you midst plenty to live and contentedly die. Arís ní hé sin an t-amhrán ina iomlán, tá a lán véarsaí don amhrán so ach sin sampla dó. Agus grianghraf eile os comhair Tigh Dhromghóil, tigh tábhairne i mBaile na hÉireann, agus seo iad clanna a tháinig a aithreacha agus a aithreacha críonna ó Chúil Uí Chionnaith, Cill Mhantáin, i rith an Ghorta nuair a bhí díshealbhú Cúil Aitinn ar siúl. Agus seo Jim Garrett, Mada, Mick Lynch, Jim McKeown, Art Garrett agus Patsy Bryans. Agus léarscáil eile ó 1878 a dtagann an ceann so leis na lotaí roinnte amach. So I didn't subtitle this one, this is a map from the archives I found from 1878 showing the divisions of the lands in our area so we are able to then know who was living where and how these lands were split up a bit. Agus maidir lena n-anamcha, bhí scarúint ann idir na Caitlicigh agus na Protastúntaigh. Now, bí i gcuimhne go raibh 90% don ndaonra as Éirinn. Keep it in your mind that 90% are Irish. Do bhain Squire Ó Murchú feidhm as a chuid cumhachta mar ghiúistis Chnoc an Teamhrach, Cnoc an Teamhrach a choimeád scartha ó Wheeler's Mills, agus mhol seisean Baile na hÉireann nó Erinsville ar ainm a bhaile, in aitheantas áit dúchais an tslua agus an t-ainm is Gaelaí dos na Caitlicigh a raibh. Agus do chuir Wheeler ainm is Sacsanaí mar an taobh an mhalairt den scéal sin, do chuir Wheeler ainm is Sacsanaí ar Bhaile na bProtastúntach, áit óige a bhí ag Príomh-Aire na Breataine ag an am, Robert Peel. Ach 90% don ndaonra a tháinig ó Éirinn iad. Agus seo grianghraf, ó, mo leithscéal, agus ar bhruach na habhna a bhí Tamworth chun cumhacht, cumhacht na habhna a thabhairt dos na muilte, d'éirigh an baile fé bhláth agus bhí 300 duine ina maireachtaint ansin um 1869. Seo grianghraf tógtha timpeall 1890 leis an Sráid Mhór le feiscint. Déanta ina hiomlán as adhmaid agus tábhachtach don scéal athá sé sin, ach saghas paráid athá á déanamh aca. Bhí an-ghnó aca sa cheantar i dTamworth, tailliúirí, gúnadóirí, ceannaithe, poitigéir, gréasaithe bróg, stánadóir, cúipéir, dochtúir, múinteoir agus óstán, agus seo grianghraf don óstán. Is féidir leat an t-óstán a fheiscint ar lámh chlé sin. Agus fós ann, beidh grianghraf eile don óstán sin le feiscint sa léacht so i gceann cúpla nóimeant. Cad eile a bhí aca? Muilte adhmaid, bleathaí agus olla a bhí aca. Agus seo ceann dos na muilte ar láimh dheise, Muileann Uí Néill. ab é sin, agus ann fós, an foirgneamh sin ann fós, ach ag obair, do bhí sé ag obair mar siopa leabhra is dócha go siopa iarsmaí athá sé anois. It's likely if I, má bhfuil sé i gcuimhne domsa é agus do bhí mé, mise ann ach cúpla seachtain ó shin, if I'm remembering correctly from my seeing it just a couple weeks ago when I was there that it's now an antique store. Agus tháinig an t-iarnród go Tamworth in 1884 agus dul le 3 traenach sa ló go Napanee. Now, pé go bhfuil an stáisiún, tá an stáisiún ann fós, ach ní hé ag obair, níl sé i bhfeidhm, níl sé ag obair mar stáisiún traein fós. Ach pé go raibh an stáisiún ar Loch an Bhéabhair i mBaile na hÉireann agus glaodh mar Napanee, Tamworth agus Quebec Railway é. Agus an-deis againn mar tógadh grianghraf don gcéad traein a tháinig isteach go Tamworth. So seo an chéad traein a teacht isteach don stáisiún agus mar a dúirt tá an stáisiún i ndáiríre i mBaile na hÉireann ach a glaotar gur traein do Tamworth é mar bhí Tamworth an baile níos tábhachtaí. Agus malairt den scéal sin, an mhalairt den scéal, é Baile na hÉireann, gan abhainn aca, gan ach loch aca agus gan cumhacht chun muilte nó rud eile a chruthú nó a thógáil. Ní raibh aon rath orthu in aon chor, gan ach leath don ndaonra Tamworth céad is leith um 1869. In 1870 tógadh Scoil Naomh Scoil Naomh Pádraig agus tá sé tá scoil nua ann ach tá an ainm ann fós, Scoil Naomh Pádraig, agus sáipéal nua, the Church of the Assumption, ar tógaithe ar thalamh an squire, bronnta ón squire don mbaile. Do bhain saor cloiche áitiúil, Billy Ó Faoláin, na clocha as cairéal lena láimh fhéinig sa cheantar. Saor cloiche breá ab ea é ach an-thugtha don ól, ag éalú ó na bóstanna mar a deirtear fós. Thugadh an tAthair Ó Ciaraí deoch dó tráthnóna á choimeád ag obair agus. saghas béaloideas air sin ón gceantar ná uair do bhí an tAthair Ó Ciaraí a' tabhairt dí dó agus dúirt sé you realise each one of these drinks is another nail in your coffin agus an freagairt a bhí ar Billy Ó Faoláin ná well you might as well stop handing me nails and give me the whole hammer to finish the job. So, fear an-shuimiúil, fear gáireach ab ea é Billy Ó Faoláin. Agus seo an sáipéal do dhein an Faolánach. Fós ann ar láimh chlé athá sé, an grianghraf ar láimh chlé. Fós ann agus ag obair mar an sáipéal Caitliceach don ndaonra. Agus ar láimh dheise tá Tigh Lakeview, Tigh Lakeview fós ann agus ag obair fós mar thigh tábhairne. Anois, um 1880 agus luaigh an Talmanaigh. go raibh baile na hÉireann a dul ar meath, go luath ar fad, very quickly going into decline. Anois, na daoine atá aithne acu orm agus tá fhios acu go ndéanaim a lán taighde ar an nDaonáireamh, Daonáireamh Cheanada 1901. Sin an chéad cheann ina raibh cead agus ceist ar dhaoine a dteanga dhúchais a scríobh síos. An-fhadhb, an-bhotúnach, an-fhadhb a bhí sa cheist sin mar ní raibh fonn ar dhaoine in aon chor a rá go raibh teanga comhthíoch acu, ní raibh fonn ar na bailitheoirí freagra seachas Sacs-Bhéarla nó Fraincís a ghlacadh agus níor iarradh an cheist ar an mhórchuid. Ach pé sin, b'é an Ghaelainn agus Gaelainn na hAlban na teanga ní ba mhó, an teanga eile taobh lasmuigh do Sacs-Bhéarla nó Fraincís, na teanga ní ba mhó a bhí anáilte ar an ndaonáireamh so. Agus níor tharla, do tharla a lán drochbheart don ndaonáireamh so ar son na teangacha minority. Is féidir leat má bhfuil leathanaigh an dhaonáirimh go fírinneach le feiscint acu, ar agat mo leithscéal, agus is féidir leat a bheith in ann a fheiceáil go raibh an Ghaelainn, gach uair a raibh an Ghaelainn ann nó teanga na mbundúchasaigh nó teangacha minority eile, agus má raibh, má raibh scríte isteach agus is féidir leat a fheiceáil gur dtáinig duine eile le lámh eile agus na hiontráil sin scriosta amach agus Béarla scríte os cionn an iontráil sin. So if you have the physical censuses in front of you, you can see that the Irish and the Scottish Gaelic languages were the most newly subscribed languages that were written, but even then, that in many instances, the census takers did not ask the question at all, or that you can see if you go back to the original census, the census takers in any entry writing in Irish or Scottish Gaelic, that they would come back later on with a different pen, one hand through the whole census, striking out every response saying Irish and English written above it. So a literal overwriting of the Irish language history in Canada. Pé scéal é, cad a bhfuaireas? Bhuel, i 1901 do bhí 3 theaghlach, or theaghlaigh, mo leithscéal, a fógairt gur Ghaeil iad. Na Cunninghams, agus is féidir leat a breathnú gur rugadh an mac agus a bhean sa cheantar leis an dteanga. Na Pickens, Bean Uí Phickin ó Éirinn ab ea ise, agus a beirt mhac ón gceantar, fós leis an nGaelainn i 1901. Agus nach óig, nach óg a bhíodar. Agus na Hazards. Now, gach ceann acu ó Éirinn ach Protastúntaigh ab ea iad. Cad a tharla le Tamworth anois agus níl mórán gnó i dTamworth ach tá sé fós an baile is tábhachtaí sa cheantar. Níl ann i mBaile na hÉireann ach stáisiún peitril agus tigh tábhairne agus an sáipéal. I dTamworth agus tá cúpla siopaí, tá bialann ann don mhórchuid agus níl ann fós ach feirmeoirí mar do bhí sé 100 bliain ó shin. So cad a tharla? Ó agus mo leithscéal. Rinne mise botún, dhearúd go raibh grianghraf don daonáireamh déanta agamsa. So here's a picture of that census before I go off to another topic. Is féidir leat na hainmneacha a fheiceáil ar láimh chlé agus ar láimh dheise na teangacha a bhí á ndáilt aici. So cad a tharla le Tamworth? Chuaigh Tamworth ar meath. théis an Chéad Chogadh Domhanda nuair a tháinig isteach na chéad chairteacha anois agus d'fhéadfadh na daoine dul a siopadóireacht go héasca i mbailte móra Baile an Rí, Kingston, Belleville agus Napanee. Agus ní raibh na siopaí agus na déantóirí áitiúla in ann sín leo. Tá deis againn arís gur tógadh grianghraf den chéad den gcéad chairt i dTamworth. So seo an chéad chairt a tháinig isteach go Tamworth agus an tiománaí, is dócha go raibh an tiománaí an duine leis an gcairt, ba bhainisteoir banc ab ea é. Do bhí go dtí cúpla bliain ó shin agus do bhí brainse Canadian Imperial Bank of Commerce ann ar an Sráid Mhór, dúnta anois, ach ba é sin bainisteoir an banc. Cúis eile agus más i gcuimhin libh nuair do bhí mise ag ag léiriú amach go raibh gach foirgneamh déanta as adhmaid, bhuel ní raibh stáisiún dóiteáin acu. Agus gan stáisiún dóiteáin, ana thinte a bhí acu. Tinte in 1895, 19, 1911 agus arís in 1924. Agus ar an ndrochuair tháinig an mhórchuid den mbaile fé scrios, fé thine. So seo an tSráid Mhór idir cúpla dos na tinte a bhí ann, ach seo an tSráid Mhór i 1904. Is féidir leat ar láimh chlé a fheiscint ana-thógaithe i mbríc atá sé anois, mar a sheasann sé, mar a sheasann sé sa lá atá inniu ann, ar láimh chlé, déanta fós as adhmaid agus anois tá sé, tá sé déanta as mbríc. Agus anois fós níl ins an bhaile cheantar, so nílim a rá ar an mbaile ina fhéinig, táim ag rá ar an mbaile cheantar, the township, ach 7,700 duine ina maireachtaint ansin fós. Seo an tSráid Mhór mar atá sé inniu, ar mar atá sí inniu, an leathscéal. Is féidir leat, sin malairt don ghrianghraf a bhí ann roimhe so. So, an foirgneamh déanta as mbríc ar láimh chlé san ghrianghraf roimhe so agus anois tá an foirgneamh chéanna ar láimhe dheise. Agus seo an t-óstán, más cuimhin libh an t-óstán a bhí ann. Seo an t-óstán fós agus tá sé ag obair mar bhialann anois. Bialann an Cat Dhubh agus siopa iarsmaí atá ann. So an antique store and the Black Cat restaurant atá ann. Now is amhlaidh, conas a tharla go bhfuil Gaeltacht anso nuair do bhí an Ghaelainn caillte ó am mo mháthair chríonna? Agus tosnaíonn an scéal sin le Séamus Mac Con Chearga, nó de Craig i mBéarla, cainteoir as Béal Feirste. Ba é mac do chainteoir dúchais ó Shligeach, ceann dos na cainteoirí dúchais deireanaí i Sligeach, a dúirt seisean féin. Do thosnaigh Séamus a múineadh na Gaelainne i Mississauga, fo-bhaile Toronto anso in Ontario, agus do chuir sé deirí seachtaine tumoideachais ar bun. An smaoineamh ó dtúis a bhí aige, mura raibh sé in ann Ceanada a tharraingt go hiomlán go dtí an go dtí an nGaeltacht, go gcaithfidh an Ghaeltacht teacht go Ceanada. agus bunaíodh Cumann na Gaeltachta leis an aidhm so. Théis na blianta agus Robert Mac Giolla Chainnigh ag éirí ina Thaoiseach agus do cheannaigh roinnt talún agus d'oscail Gaeltacht an Oileáin Úir ansin in 2007. Now, go gcaithfidh mise, tá sé an-thábhachtach a rá, níl duine ina chónaí, níl duine ina chónaí ar suíomh na Gaeltachta. B'fhéidir go mbeidh, ach níl ach tús curtha linne, tús maith leath na hoibre. Ach cén fáth? gur ainmnítear Gaeltacht é? Bhuel, buncheap atá ann maidir leis an nGaeltacht go bhfuil sé pobal daoine, pobal atá a labhairt trí mheán na Gaelainne go hiomlán agus go líofacht. Ag deireadh, and I'm going to be saying this in English, don't the English people, I can see worried faces all. I'll say it all in uh, English, don't worry. Um, uh, that so suíomh na Gaeltachta agus um, buncheap atá ann go bhfuil poblaí ann, go bhfuil poblaí Gael ann agus go bhfuil Gaeltacht ann agus do bhí an Ghaelainn anso i gCeanada ó am an chéad lonnaitheoir thar n-ais faoin stair sa um, from ón seachtú aois déag nó b'fhéidir ón uh, roimhe sin agus tá ceangal ann anso fós i gCeanada leis an nGaelainn agus ní raibh am ar bith gan an Ghaeilge a bheith beo anso i gCeanada. Ach tharla sé go raibh laghdú chomh mór ar an nGaelainn anso i gCeanada gur briseadh é agus gur briseadh smaoineamh poiblí é. ná fuil daoine in ann ó im thaighde féin agus do fuair mise duine le Gaelainn mar teanga mar theanga mháthara aice as their mother language go dtí na seascadaí anso i gCeanada fós ina maireachtaint ach gan duine eile gan poiblí gan community. gan muintearas, gan carandas chun a cuid Gaeilge a bhaint feidhm as. Agus sin buncheapadh na Gaeltachta ná chun muintearthas agus poiblí mar sin a dhéanamh agus a chruthú nua ar son daoine dos na diaspóiríochta. Chun teacht le chéile agus poiblí agus community a bheith ann eadrainn ar an taobh thall anso i gCeanada don mhuir. So it has to be said it's very important that currently we don't have permanent residents on the Gaeltacht. How can we call ourselves a Gaeltacht? Well, the idea of this right from its foundation was um, the Irish language has had an unbroken chain of speakers in Canada, going all the way back to um, the earliest ones I can find in my research are 1608 or earlier than that. There's never been a time when there has not been an Irish when the Irish language has not been spoken in Canada. However, uh, with World War One, mostly the community died out coming together as a community and speaking the language. In my own research, as I said there, um, I've identified speakers who were raised with it as their first language all the way up until the 1960s surviving. Um, people being raised bilingually surviving later than that. But all the way up until the 1960s, people being raised with that as their native language in Canada. But by the 1960s, these people were becoming quite elderly and had no one to speak to because the sense of community had been lost and shattered. And the idea of creating a Gaeltacht site in Canada is to recreate something for the various Irish speakers within the diaspora, to give them a place they can come to that is their own, that is a community of their own. And we've seen that even through this immersion week we've had of people coming online saying, oh, wow, I haven't seen you in ages. And people from Texas and people from uh, California and people from all over America and Canada, Calgary and uh, Lethbridge and Vancouver and all of these places down east. And that's an idea that for how broken by history our Gaelic community in North, uh, North America became, that we need to start bringing us back together. And that's what the idea of this site is. So, leis sin, agus thar n-ais chuig an Ghaelainn liomsa, tá mise i bhfad níos compórdaí i nGaelainn ná go bhfuil mise ag labhairt os comhair poiblí i meán an Bhéarla. So, leis sin, an chéad uair ina bhfuil mise, ina bhfuilimse, in ann a chur fé ndear ná William Gibbs. Éireannach ab ea sé, agus lonnaitheoir in 1860 sa tsuíomh. Saor muilinn ab ea é, agus bhí muileann olla áit de rút againn anois ar suíomh na Gaeltachta. Protastúntach ab ea é leis, ach fá réir gan ina bheo ag am an Daonáirimh 1901 chun a bheith in eol má raibh Gaelainn aige. Do bhí Gaeilgeoirí díreach ó thuaidh ó agus tá fhios againne, ó thuaidh, gabh mo leithscéal, agus tá fhios againne go raibh duine eile sa cheantar i dTamworth gur Protastúntaigh, gur Phrotastúntaigh iad agus le Gaelainn aca. So, leis sin, seo an léarscáil chéanna arís leis na rátaí roinnte, agus is féidir leat suíomh na Gaeltachta a fheiceáil dílínithe amach le líne dubh. So, you can see the Gaeltacht site there outlined in thick black lines. Sin suíomh William Gibbs agus áit ina raibh muileann olla. Díreach ó thuaidh agus bhí Gaeilgeoir eile, Gaeilgeoirí eile, más cuimhin libh Thomas Cunningham. Ba é Tomás Ó Cunningham cainteoirí ar, cainteoirí Gaelainne ar an nDaonáireamh 1901, a fógairt amach gur gur Ghael é agus a theaghlach. Agus díreach ó thuaidh ó William Gibbs a bhí sé suite ar bhruach eile na habhna. Agus suimiúil domsa ná go raibh ainm ceart curtha ar deireadh na habhna, ar Abhainn na mBradán. Leis an mórchuid de na logainmneacha i gCeanada agus níl ann iontu ach ainmneacha dúchais na lonnaitheoirithe. So, sin mar atá le sráidbhaile in aice na Gaeltachta. An bóthar ina bhfuil an Ghaeltacht suite ná ainm atá air ná Bóthar Ghiolla Mhuire, so the Gilmore Road, ach díreach in aice leis sin agus tá Ballyhack i mBéarla, Ballyhack, agus is as Ballyhack, Loch Garman do tháinig an t-ainm sin, as Hackettstown, agus na Hacketts do bhí tiarnaí Normannaigh ab ea iad. Normannaigh ab ea iad, tiarnaí Normannacha, agus níl aon cheangal ann idir na tiarnaí sin agus Ballyhack anso i dTamworth, níl ach, níl sé ach mar ainm ann. Ach anso le Ballintra, ag deireadh na habhna atá Béal an Trá, the mouth of the river, the mouth of the stream. Agus a féachaint ar na lonnaitheoirí do tháinig as Éirinn, 90% dos na ndaonra mar a dúrt, agus níl áit inar ainmnítear Béal an Trá sna háiteanna inar dtáinig na lonnaitheoirí as in Éirinn. So, is seans gur dtáinig an ainm so as áit in Éirinn ach seans maith leis agus do bhí Gaelainn ann, do bhí a lán Ghaelainn ann, seans gur chum na lonnaitheoirí an ainm so. So at the mouth of the river we have a correct name in Irish agus chuir sé sin i m'aigne go raibh a lán Gaelainne ann uair. So thar n-ais linne arís, d'oscail Ambasadóir na hÉireann an suíomh agus comhghairdeas faighte ó Uachtarán na hÉireann in 2007 go hoifigiúil agus Anois, cad tá againne ar suíomh na Gaeltachta? Nílimid ach tús a chur leis. Tionscadal an-mhór é sin chun Gaeltacht a chruthú thar lear i gCeanada. Tá campa samhraidh tumoideas againn agus tá fhios ag gach duine é seo mar seo an ceann atá ar siúl i mbliana agus an phlá ag dul timpeall go bhfuil sé seo in áit or in ionad ár dtumsheachtain. So I mean everybody knows this because we're all taking part in this lecture because this is the online form in the COVID times in place of that summer week camp. Agus tá sé sin ar siúl gach bliain. Áiseanna déanta againn, bóthar tógaithe, ceathanna, leithris, duga, cúpla naomhóga agus pailliún déanta agus an-dhóchas againn go mbeidh ár gcéad bhothán críochnaithe i mbliana againn, so ár gcéad, ár gcéad, ár gcéad fhoirgneamh buan ar an suíomh. So we have that, that we're working on our first permanent cabin on the site this year. Agus mar dheireadh den léacht seo, agus seo cúpla radharc as ár nGaeltacht. Nuair do thánamar isteach sa cheantar agus is dócha gur chuirimid beagán amhras ar na dhaoine, ach ana-fháilte, fáilte cheilí do cuireadh os ár gcomhair romhainne agus leis sin, mar a dúrt, tá duine, daoine sa cheantar so fós ana-thógaithe leis an dteanga, ana-thógaithe leis an smaoineamh go Éireannach iad, gur as Éirinn gur dtáinig a sinsir agus leis sin an-fháilte a bhí romhainne as an mbaile cheantar. So they've given opened their doors to us and made this a wonderful welcome that they have made to us in town, welcoming in people speaking a language that a lot of them don't know. Ach leis sin agus mura chuiris cuairt orainne agus mar chuir mar chuir an baile cheantar orainne agus beidh fáilte Uí Cheallaigh roimh gach aon duine chun cuairt a chur orainne, go háirithe le linn an tsamhraidh nuair atá ár dtumsheachtain ar siúl. Agus is dócha ná fuil an fhuaim ard go leor ar seo ach seo breathnú eile ar Bóthar Ghiolla Mhuire do dhein mise just théis tá grianghraf eile le tabhairt domsa daoibh cúpla bliain roime so nuair do bhí rith, Rith na Gaeltachta ar siúl timpeall na hÉireann ó 2016 agus do bhí sé mar relay race tríd na Gaeltachtaí agus ní cuimhin liom anois, b'fhéidir go raibh sé trí Foras na Gaeilge nó díreach ó Rith Éireann ach bhí cuireadh orainne páirt a ghlacadh taobh istigh de agus ár small phíosa den nGaeltacht so i gCeanada a choimeád isteach san nGaeltacht mhór in Éirinn. Agus leis sin, so seo ár bhfoireann a bhí a' déanamh an rása sin. Agus leis sin, seo mar a dúrt, fís beag do dhein mise le amhrán a bhí cumaithe anso i gCeanada san ochtú aois is déag, le cúnamh Dé agus beidh sibhse in ann mise a chloisint. Agus seo ar Bóthar Ghiolla Mhuire, that's taken on the Gilmore Road, díreach os comhair suíomh na Gaeltachta. So seo an físeán seo. Níl casadh gorm daoine Capaill bó ná caora á déanamh innill den léir. Tá coillte dlúth is gleannta is a búrfadh bé galtan. Is ná gan caint orthu má chasfá fé do mhéar. So anois stadfaidh mise an taifead agus tá cúpla físeáin eile againn le roinnt daoibh ó dhrón ag eitilt os cionn na mbailte ach mar a dúrt agus ní hiad liomsa. Ach nuair a tháid ag imirt, ag seinn, seimint, agus bheinn ar mhuin na muice aon cheist a thógáil ó duine ar fad. So, go raibh míle maith agat, míle buíochas as gach aon duine chun páirt a ghlacadh inniu as ár léacht agus go háirithe as an duine ná fuil sa cheantar so. I don't know my grandmother would have ever imagined that people from Texas and California and Limerick and England and all these places would ever have even heard of little Tamworth and Erinsville. I think that would quite have surprised her in her day. So thank you very much for everyone coming to our lecture as part of our immersion week at the North American Gaeltacht, Gaeltacht an Oileáin Úir this year. And I hope everyone gets the most enjoyment and success out of our immersion week that you can possibly have and enjoy.